Лъэпкъым и псэр зыхэлъыр и бзэрщ, и хабзэрщ, и тхыдэрщ. А псор зэманкӏэрэ къыбдекӏуэкӏмэ, ар насыпышхуэщ. Насыпышхуэщ, щӏэблэм кӏэрыхуа имыӏэу нэхьэса хъумэ. Куэдыр цӏыхум ӏуэрыӏуатэкӏэ къадогъуэгурыкӏуэ, куэдыр нэрылъагъукӏэрэ къокӏуэкӏ. Языныкъуэхэр тхыдэм къыхэнащ, языныкъуэхэр къуэдмэзхэм щыхъумащ. Апхуэдэщ Черкесск дэт тхыдэ щӏэнхабзэмрэ щӏыуэпсымрэкӏэ къэрал къуэдмэзыр. Мыбдеж щӏэныгъэлӏ Бахътыр Лидэ ди гъусэу дриплъэжащ пасэ зэманым адыгэхэм къадекӏуэкӏа псэукӏэм, унэ ухуэкӏэм, гъэпсыкӏэм. Лидэ, мис мыбдеж щызэхуэфхьэсахэм адыгэ унэхэр япэм зэраухуэу щытар сыт и щэхут, сыт хуэдэ гъэпсыкӏэм тету ящӏу щыта пасэрейхэм? Таверни къэкӏуауэ ди хэгъуэгум къэрэндащкӏэ мис мыр итхауэ щыта. Мыдежым нэхъ тэрэзу псоми тетхауэ и схемэр долъагъу. Мы унэ хъурейр зы унэм и блынджабэр адрей унэм ейуэ, адрейм и блынджабэр адрей унэми ейуэ, ахуэду хъурейуэ къекӏуэкӏыу мис ахуэдэу тщӏа. Епщыкӏутхуанэ лӏэщӏыгъуэм ди адыгэхэм къатеуэр куэдт. Абы щхьэкӏэ езыхэр нэхъ мащӏэу къатеуар куэдмэ, я унагъуэр зэщӏакъуэу дашын хуейуэ щыхъукӏэ, заӏэту зыхуэныкъуэхэр къащтэу, мэз хъуми, пэмыщӏ быдапӏэ хъуми, кӏуэуэ унэ ягъэуву щыта, ауэ ахуэдэ ӏэмал щамыӏэм дей, къуажэр мис мыхуэдэу гъэбыдауэ ящӏт и кум. Мыхъурейуэ унэ къекӏуэкӏым и кум аргуэру зы хъурей къокӏуэкӏ. Абдей я псэущхьэхэр щӏэт. Мыдей псынэ ящӏт. Зы дыхьэпӏэ закъуэт иӏэр. Езы унэхэм я къыщӏэкӏыпӏэр мис мы лъэныкъуэмкӏэ, и кӏуэцӏымкӏэкъым. Мыбыкӏэ дыхьэпӏэ иӏэщи, я ӏэщхэр мис мыдей дэтщ, мыдей псынэр дэт. Ауэ мо икӏэ дыдэмкӏэ зы дыхьэпӏэ нэхъ цӏыкӏуу иӏэ. Адыгэ къуажэр мис мыдей зэрыфлъагъум хуэдэу щытт. Пщӏантӏэ, пщӏантӏэ, пщӏантӏэ щхьэхуэу, иджы зэрыщытхэм хуэдэу. Ар уже дэ ди зэманми, ну, тӏэкӏу зэӏэбэкӏыжми, епщыкӏубгъуанэми, епщыкӏуиянэхэми, лӏэщӏыгъуэхэм мис ахуэдэу щыта. А унэр, мис мыдей пщӏантӏэр. Зэрыщыту пщӏантӏэр пщӏантӏэ къабзэри, ӏэщ здызэрахьэ пщӏантӏэ етӏуанэри, хадэри, жыг хадэри, я бжьэматэхэри мис мыдей зэхэт. Мы япэу мис мы тлъагъур пщӏантӏэ къабзэра, пщӏантӏэ къабзэм я унэ здэпсэур, мис мыдей мы унэр здэпсэу унэра, мыр я къуэ нэхъыжь яхэкӏауэ щхьэхуэу псэууэ къыщӏэкӏын, а езыхэм зы къуэ яхэт. Мис мы лъэныкъуэмкӏэ пщӏантӏэ къабзэм я лэжьыгъэхэр илъу къабзэу, лэжьыгъэ гъэтӏылъыпӏэу ахуэдэу щытт. Мыр и щӏыбагъымкӏэ ӏэщыр здызэрахуэ пщӏантӏэрат. А ӏэщыр зейм пщӏантӏэ къабзэм и зекӏуапӏэ хъутэкъым, езым пэмыщӏ дыхьэпӏэ дэкӏыпӏэ иӏэти, абыкӏэ зекӏуэт. Мы хадэ лъэныкъуэмкӏи гъэбыдат ӏэщхэр мыбдежым къэмыкӏуэн щхьэ. Хадэм халъхьэ ялэжь хадэм жыгхэр абдежым Жьауэ къэкӏыгъэм хуэмыхъун щхьэкӏэ, абдежым щыӏэхэтэкъым, мыдкӏэ и бгъумкӏэ жыг хадэр иӏэт. А жыг хадэм нэхъ и гъунэгъуу бжьэматэхэр щытт. Лидэ, унэхэр сыт зэраухуэтэр, сыт къызыхащӏыкӏыу щытар? Адэ нэхъ пасэу, Синдикэ государствэ, древний государствэр адыгэм яӏэу щыщытам щыгъуэ, грекхэм зэращӏым хуэдэу, нывэ къалэхэр, мывэ унэхэри, замокхэри сытхэри ящӏу щыта. Ищхъэрэ адыгэхэр, нобэ адыгейкӏэ дызэджэхэр, ахэр нэхъ мэзрикӏи я куэду нэхъ щытти, пхъэм къыхэщӏыкӏауи унэ ящӏу щыта адыгэхэм пхъэ унэ. Дэнэ щӏыпӏэм мыпсэуами адыгэхэр, сыт хуэдэ зэманым мыпсэуами, нэхъыбэу ящӏу щытар турлукым къыхэщӏыкӏа, чийкӏэ яхуу, лъэныкъуитӏымкӏи яю ятӏкӏэ, итӏанэ ятӏэху хужьыбзэр траджэжу, мис ахуэдэ урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, трулучные жилища жыхуаӏэхэр, ахэра нэхъыбэу адыгэм ящӏу щытар. Ар икӏи зэрыжытӏащи, мывэ унэри, пхъэ унэри псори ящӏу щыта, ауэ зэманым елъытауэ, къатеуэр куэду, ахуэдэу щыхъум щыгъуэ, къуажэр дашу быдапӏэ кӏуэн щхьэкӏэ, а одноряднэу тщӏа блын одноряднэу щыт чийкӏэ хуар. Ар зэпкърахт унэри, ари хьэпшып нэхъ зыхуэныкъуэхэм я гъусэу ахэри дашт. Мыдей мыр Зеикъуэ къуажэра. Мо жыжьэу уплъэмэ, болъагъу. Качественнэу щыткъым сурэтыр, ауэ уэнжакъхэр хужьыбзэ цӏыкӏуу, блынджабэхэр хужьыбзэ цӏыкӏуу, ахуэдэу унэ дахэщэ цӏыкӏуу зэрыщытхэр мыдежым болъагъу. Мыдежым ахуэдэ дыдэу жыгхэм нэхъ щӏахъумэри, ну, мыдейми болъагъу. Ахуэдэу мыдкӏэ щхьэхуэу-щэ мис, щхьэхуэу деплъмэ, мис унищри ахуэдэ. Мис бгъэныщхьэ, къамыл, бгъэн, мис блынджабэр ятӏэ хужь текӏа, уэнжакъми ятӏэ хужь текӏа, дыгъэр мис полыд, плъагъурэ, дыгъэм пэлыду, мис ахуэдэу ящӏт. Мыр етӏощӏанэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэхэм я зэблэкӏыгъуэм я къуэхэр хэкӏыу щхьэхуу, я къуэ нэхъыщӏэ закъуэр къахэсу унэ псынщӏэу, унагъуэ псынщӏэу щыпсэуэ щытам щыгъуэ, мис мыпхуэдэ унэхэрат ящӏыр. Мыдей къамылкӏэ къожьэри бгъэныщхьэ мэхъуж, еплъи дахэ дыдэу зэрытщӏар. Мыдежыр къамыл. А мыдейми псоми зэрытлъагъущи, я блынджабэхэр хужьыбзэ цӏыкӏуу мис апхуэдэу щыт. Зэманым зихъуэжыху, псэукӏэми зихъуэжурэ къэгъуэгурыкӏуащ адыгэхэр. Абыхэм я унэ ухуэкӏэм къыдэкӏуэуи, псэуалъэхэм, унэ гъэщӏэрэщӏэкӏэм зэхъуэкӏыныгъэхэр къыдокӏуэ, псом хуэмыдэу гулъытэшхуэ хуащӏу щытащ хьэщӏэщым. Мыри адыгэ унэхэм ящыщ, адыгэ пщӏантӏэм ящыщ. Хьэщӏэщ жыхуэтӏэр тӏэкӏу нэхъ пыӏудзауэ мы пщӏантӏэм ящӏу щыта нэхъ пасэ зэманым. Мыдей шыфӏэдзапӏэри долъагъу хьэщӏэ къекӏуалӏэхэм шыр фӏадзэну, жьауэ хуэхъуну жыгри дэтщ. Унэ цӏыкӏу щӏыбагъым дэтын хуейри къызэрыбгурыӏуэу ари дэтщ. Мы хьэщӏэщхэр щыщыӏам щыгъуэ зэраухуэр и кӏуэцӏыр мис мыдей мы сурэтитӏым долъагъу. Мыдей мис жьэгум дей лӏыхэр мис зэхэсщ, хъыбар жаӏэ. Мыдежым пхъэ тетӏысхьэпӏэр, мис пхъэ тетӏысхьэпӏэр фолъагъу, арджэн, циновкэ нэхъ жаӏэ, арджэн, адыгэбзэкӏэ мис арджэныр тепхъуа. Мыдкӏэ и щӏагъым укъеӏэбыхмэ, ари хьэщӏэщым и зы теплъэщ, мис арджэныр блынми ирагъэдахэу блыным кӏэрылът. Мыдей пхъэ тетӏысхьэпӏэм арджэн телъ, лъэгум арджэныр щылъщ, мы нэхъ лъахъшэ цӏыкӏуу шэнт тетӏысхьэпӏэми арджэн цӏыкӏу щылъщ. Абы пэмыщӏу мыдежым блыным долъагъу ӏэщэ-фащэхэр. Хьэщӏэщыр ӏэщэ-фащэкӏэ мис мыдей зэрыфлъагъум хуэдэу гъэдэхат. Арджэнхэм я тхыпхъэхэр геометрие тхыпхъэт. Пэмыщӏ зы блын гуэрэхэм мис мыпхуэдэу пшынэ ӏэмэпсымэ, пшынэ ӏэмэпсымэхэр кӏэралъхьэтэрэ? Кӏэралъхьэ. Зырызу деплъмэ, нэхъ жьы дыдэу пасэу къежьар мис мы къамылра. Къамылым мис мыдей гъуэнищ иӏэт, мис мыбыкӏэ епщурэ макъамэр кърагъэкӏт. Мыр пхъэцӏыч жаӏэ, иныкъуэм иныкъуэм пхъэкӏыч жаӏэ адыгэбзэм и диалектхэм елъытауэ. Къамылым иужькӏэ нэхъ нэхъыбэу зэрахьэу, ижь-ижьыж лъандэрэ ди лъэпкъхэм къадэгъуэгурыкӏуауэ шыкӏэпшынэ жыхуаӏэра. Шым и кӏэм къыхащӏыкӏт мис мы струнахэри. Мыр икӏи арджэныр блыным кӏэрылъу, шыкӏэпшынэр дахэу абы и гущӏыӏум телъу, абыкӏи блыныр ягъэдахэт. Мыбы пшынэ тӏаркъуэкӏэ йоджэ, арфэ, урысхэм арфэ жыхуаӏэм ещхьу. Мис мы шотӏырпри апхуэдэу дымыцӏыхужу кӏуэдауэ. Зэрыжытӏэр бэрэбанщ, ӏэджэ псалъи къэтщтакъэ. Мыбы гъуокӏэ йоджэ. Мыдей мис мы ажэгъафэм иӏыгъри гъуощ. Мыдей ажэгъафэм сэ сцӏыхурэ цӏыхухэр къызэхуишэсу къыщӏэкӏын, ириджэгуу зыгуэрэкӏэ къегъэсэбэп. А мыдей долъагъу гъуомкӏэ Къреджэ цӏыху. Къреджэ, мис мыдей зэрытлъагъущи, е адыгэ хасэ зэхуэсыну, сэ сцӏыхурэ пэмыщӏ гуэрэ, ӏуэху гуэрэ зэрахуэну цӏыхухэр къызэхуешэс. Мы пшынэм сыт апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ щӏиӏэр? Сытым къытекӏа а псалъэр? Пшынэр, мис мы ипэ дыдэ къамыл жоуэ адыгэм лъэпкъхэм зэрахьэу щытам, адыгэм къамыл жаӏэ, къызыхащӏыкӏыу щытар къамылрат. Къамылрат. Абы иужькӏэ пэмыщӏ пхъэхэм, икухэр щабэу щыт пхъэхэм щабэ икур ягъэкъабзэти, мыдей гъуэнищ ящӏти, ара, пщы, уепщэмэ пщы, аракъэ, къамылым уопщэ, абы йопщэ. А пшынэр, пщынэ, пщынэ, абы и жьы къреху мис мыдей. Къызытещӏыкӏар. Псалъэ пщы, пщынэ, пщынэм, зэрепщэм, пшынэ мэхъуж со временем, диалектхэм хэт пщынэ, хэт пшынэ. Къэпсэлъыкӏэм зихъуэжа. Нтӏэ, пшынэ, пшынэ мэхъу и цӏэр мыбы. Мы къамылым нарт эпосми къыхощ. Нарт Ашэмэз зекӏуэ кӏуэуэ щытакъэ-тӏэ, зекӏуэ щыӏауэ, езэшауэ, жыг щӏагъым гъуэлъауэ, зигъэпсэхуу, жьыбгъэшхуэ къепщэщ аби, уэшхым къыщӏидза. И жыг къудамэшхуэ къыпищӏыкӏ къекӏурэхри, зигъэпсэхуу здэщылъым макъамэ дахэ къызэхиха. Зыкъиплъыхьри, а макъамэр къыздикӏыр а жыгым къекӏурэха къудамэрат. Абы зэрыхъуар ара, хьэпӏацӏэхэм абы къудамэм и кур кърашхыкӏри-щэ, нэщӏ хъуауэ, а и фэри жыгыфэри зэпхрашхыкӏри гъуанэ иӏэти, жьыбгъэр абы щипщэкӏэ макъамэ дахэ къикӏт. Абы Ашэмэз гу лъитэри, къищтэщ къыпищӏыкӏри, еуэу щӏидза. Зекӏуэ кӏуэныр щигъэтыжри, апхуэдэу цӏыхухэм къахуеуэмэ, нэхъ нэджэгужэ ищӏу сытху апхуэдэу щытауэ, апхуэдэу нарт эпосми хэту жари ятх. Къамылым лӏыхэрат еуэр, бзылъхугъэхэр еуэтэкъым. Пасэрей адыгэ унэм сыт щыгъуи щыплъагъут адыгэхэм къагъэсэбэп хьэпшып зэмылӏэужьыгъуэхэр, ахэр зэхуэмыдэу гъэщӏэрэщӏауэ блыным кӏэралъхьэт. Адыгэхэм я блынхэр арджэнхэм, ӏэщэ-фащэхэм пэмыкӏыу дыщэкӏэ хэдыкӏа хьэпшып цӏыкӏухэкӏи ягъэдахэу щыта. Мис мыдей долъагъу жьыху, урысыкӏэ веер жытӏэмэ. Мыр ахуэдэтэкъым. Мис мыдежым пхъэкъу иӏэщи, мы пхъэр иӏыгъыу, мис мыпхуэдэу жьыр щӏрагъэху. И мыхьэнэри пэмыкӏт адыгэ жьыхум. Мыр сымаджэм жьы щӏрагъэхуу арат япэу мыхьэнэуэ иӏар. Цӏыхум и къупщхьэ къутауэ, кӏапщ хуащӏу, цӏыхухэр къакӏуэу зэхэсу трагъэу, жэщкӏэ ямыгъэжейуэ, махуэкӏэ цӏыху сымаджэр сыт щыгъуи нэхъ мэтынш, жэщым нэхъ гугъу-мыгъуу щыт абы щхьэ щӏалэгъуалэхэр къызэхуэсти, хъыбархэр жаӏэт, джэгухэт, трагъэут сымаджэр, сытми ягъэжейтэкъым. Мыпхуэдэ жьыхумкӏэ жьы щӏрагъэхут сымаджэм. Иужьыӏуэкӏэ хъыджэбзхэм мыдрей жьыху зэкӏуэцӏых зэкӏуэцӏыплъхьэр, адрей лъэпкъхэм яйр, абы и мыхьэнэм хуэдууи дэ ди бзылъхугъэхэм къагъэсэбэпу щӏадзэ мыпхуэдэр. Ауэ и къежьапӏэр а зэрыжысӏара. Мыр напэлъэщӏ фӏэдзапӏэ. Мис мыр моуэ зэпыбгъазэмэ, блыным дахэ цӏыкӏуу фӏэлъти, фӏадзэт мыбдежым Напэлъэщӏри моуэ къытрапӏэжт. Мыр сыхьэтылъэ, блыным кӏэрылъ къэдабэ жыдоӏэракъэ, къэдабэм дыщэ ӏуданэкӏэ къэкӏыгъэ тхыпхъэ. Ди адыгэм нэхъ ящӏу щытахэр, мис мыпхуэдэ хьэпшып цӏыкӏухэми. Мыдей сыхьэтыр иралъхьэти, сыхьэтри илът, ӏэмал къыхуагъуэтауэ ар икӏи сэбэп къихьт, аргуэру блыныр игъэдахэт мы дахэ дыдэм. Пэжщ, иджы ди унэхэм куэдкӏэ пасэм къыщхьэщыкӏ теплъэ иӏэщ, иджырей гъащӏэм декӏуу гъэпсащ. Абы зы фӏагъ гуэри иӏэщ, ауэ пасэм уӏэбэжмэ, мыпхуэдэу къуэдмэзым зэрахьа хьэпшыпхэм укӏэлъыплъмэ, ди адэжьхэм я псэукӏэр зэрыщытам ухешэж. Куэдым урегъэгупсыс, тхыдэ жыжьэм гурыщӏэ ӏэфӏхэмкӏэ утрегъэӏэбэ.